Ni bakurukitie rwaria rwa MCA wa wandi ya Bogeta West DMK Kiogora rwa kwingata Gavana Kawira Mwangaza obichine. Gavana Kawira engatitwe ni MCAs bonthe baria baukare mbunge muthenya wa ruari, kiri gikaro kiria kiambiririe thaa 4 cia rukiri na kuthira thaa 12 cia oro. Bakiaria rwaria ruu mbungene ya Meru, MCAs ba bonthe ni boetete Gavana Kawira ya mutongeria mwikumia uria bauite atiumba kwatha kaunti iu, bakiwata mbaru rwaria rwa DMK. Rwaria ruu nindi rwakinywa mbungene ya Senate na kenda kwarirua na baketa Gavana Kawira kenda omba kwithira akiona kanya ga kwithetera. Muthuri Muriuki katwambirie cio. Honorable Zipporah Kinya. I vote yes. Thank you, honourable members. Honourable members, from our records, every member present has voted. However, I will avail the opportunity for any member present who had not been called or who has not voted to do so. There being none, honourable members, it now appears to me that all members who are present and who wish to vote have done so. Therefore, I now direct that the clerk reads out the result of the vote. Clerk, please. Thank you, Honorable Speaker. The members that have voted aye are 67. Then there are two members that are absent. There is no nay or abstinence. Thank you, honourable members. I wish now to declare the result. And in this juncture, the ayes have voted 67, the nay is zero, the abstain is zero, and those present were two. Those absent were two. Honourable members, I wish to declare the ayes have it, and the Governor of Meru, Honourable Bishop Kawira Mwangaza, stand impeached the Meru County Assembly. Thank you, honourable members.